Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kuj yog tias tau ntev kawg nkaus no los ib tog xyoo ntau no thiab, tsis tau los tsom qaib dib rau peb sawv daws saib li na. Hnub no tsom kuv tus los qaib dib laus laus na. Tus no los nqa mus cuab tau ob xyoos lawm, no los xa tuaj xwb xav tias ntshe yus tus qaib ces ntshe yuav tag li no coj mus ua qaib Hmoob ncaws mas ib tug tas li no li. Cov xwb qaib, xwb qaib noov hej na cov no, xwb qaib paj pej, xwb qaib noov hej na. Tus no nws txiv yog qaib qus nab ob kiag ntag na, nws txiv ces tuag lawm, tshuav tus me nyuam no. Cas li tus me nyuam lawv coj mus cuab tau ob xyoo no, xyoo no ces xyov lawv xav li cas thiaj xa rov qab tuaj, lawv qiv tias thaum mus tias nqa qiv mus cuab ib xyoos, nim no xuj xwb no ces coj mus tau ob xyoos no, xyoo no ces mam xa tuaj no, kuj yog qaib laus kiag li no lawm. Tab sis mas xiam qhov lawv muab, ntshe lawv muab tso poj na. Lawv muab tso poj, qaib Hmoob muab ncaws ib tug tag li no. Xwb qaib qus na, qaib qus liab noom hej na, tab sis cas cov poj ces yog tib cov poj daj, xwb qaib daj ces cas li tus lau me nyuam yog lau qaib daj na. No nyiam ntau ti heev, coj mus cuam rov nqa peb saib na. No na, nyob hauv nroog ces tsis muaj chaw mus cuab li, cuab ces yeej mus deb xwb. Pom ntawm nqa peb mloog na. Ua zoo kawg. Zam txim lawm, coj mus pov nrad tab sis mas nrad lawv tso nkauj nrov dhau lawm, ces tsis xav pub. Tav coj tso no thiaj tsis hnov suab nkauj nrov na. Suab nkauj nrov ces zoo nkaus li tsis tshua zoo mloog na. No na nej, no sawv ntxov no, no xwb. Nej puas pab nyiam kwv tij phooj ywg sawv daws? No ces cov tuaj heev na. Thaum nyob ntawm kuv tab tom qaib rau hli xya hli kiag. Ces qua peb nyiam nyiam ces peb coj mus cuab hais tias qiv mus cuab xyoo ntawd xwb no ces cuab xyoo ntawd tas hu rau los hais tias tseem cuab. Tag caij qaib cuab qaib ces lawv hu rau kom nqa tuaj no ces tseem tso poj. Toj kiag xyoo tshiab kom nqa tuaj yuav tau cuab no, cuab ib ob xuj mas nqa tuaj. Cuab thiab cuab tau ob xyoos xyoo no mam xa tuaj. Twb xa tuaj tau ob hnub peb hnub no. Pub kom khav tso yuav rov qab coj mus cuab mam li tso nej saib na kwv tij sawv daws na. Ntev no nej tsis tau pom kuv thaij qaib cuab qaib dib qaib qus rau peb saib li lawm. Yeej tias nco nej kawg nkaus li thiab na. No na, lub suab qua ces zoo no na, seb leej twg ho puas pab nyiam li cas na. Xiam qhov tias qaib ntshe lawv muab tso poj lawm, qaib Hmoob muab tom ib tug tag. Sib ntsib dua na phooj ywg na, leej twg nyiam no ces pab tsa ntiv tes thiab pab tiv tam kuv dua thiab na, kuv thiaj li muaj siab los mus thaij qaib rau nej saib na. Lub caij no tab tom caij